E la go ciapà. Questa xe un'ape, vardè, bruta e pelosa. Ela, nela so ignoransa, la fa el miele. Mi, nela me infinita inteligensa, l'unica roba che so bon de fare xe un poco de cerume. Oh, nela vita che te cori, che te camini, opure te senti e te speti, prima o dopo un deficiente te lo incontri sempre. Dai, baston merduto, xe come sparare el caramele. Te vol dir che xe come portarghe via i banbini a la Croce Rosa? Proprio queo che volevo dire, se te me lasavi un atimo de tempo. Ma sicome che oramai de tempo me resta cusì poco. Steto poco ben, pace. Ah, a son demoralizà. A son ndà dal dotore e el me ga dà 6 mesi de vita. Me dispiase. No, no sta preocuparte. Sicome che no gavevo mia i schei par pagar subito la visita, alora el me ga dà altri 6 mesi.